Paudu boy. Liam Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. foto kasih di jauhan salahkah masih hala bandung kota masih hala bandung hutan apa beritahu on HP terpasuh-pasuhan ijabah singgah ibadah khusus sama baru batang ijabah singgah ibadah khusus horas Asa hubuka hami maulau nami di bakasan las ngeroa. Baru si Polo dong sudah baru di Dinamka bilang mana deh hami mau nasukut. Mereka si Polo di bakasan pertikianon. Alani hata ni tua-tua nama doka sejajur mula topa. Mula ni jol matugu perserahan ni jol merserak. Alani ma hubuka hami maulau nami di bakasan sadarion. Baik ma godang mula-mula. Tema dia muna pada nami indung kada beda bang godang mula-mula barmula gabe marula nadinga matutulau nami di bagas sadarion tu pahun mata nomor 2 debata ala ni manga sodu di kami ulon nami dapat terdamang jauh tu godang soba di hamuna pada nami amang rajani nama lo pada do hami umalo do hosudi do pengida nami ho do debeko saya humalo nama ho bamang ala nima hatani na tua nama dok binua tandolia bina tu pingga pasu denggat do hami mangalia pun asu ton asal apa pasu baik godang lihat mangalia tita tolu kali pengantin ma berjolat pengantin ma berjolat baru nami mangalar baru
Jadi malah tema molo di hita terlubo bima di hamura raja di buru nami bere do tebe bere sisa dah hasil hutor de tetek kana boru molo tikionan non molo nunga sain non hita namar meme bawa muna ibo ijo bawa muna mar pasata mi menotik itu hamuna molo tunga do sido hono muna te jadi engkau hasil huton sisa hasil hutor de hita dangi una kita mersiti hana te so kani ma berjodoh ala pami johata di hamuna ong boru nami. Jadi songonima nang di damang lumobio para nami narosya pada pasogit sa pangururan. Atung adong si dohonon ni setaporan ni raja ini padongan nami kahanggi muna. Tadi do kami lau tuturan ni raja. Bahamang udah. Terus mah dos merohata ate bapa. Gawi harus malate mah. Jadi aku somal na dison molo nunga sa hita mangaliat tita hasuhuton langsung disonon bata patari dohonon takaholong tanamar parumain. So upatari do kami kaholong ni namarana do nomor parumain marhite aka pamemeon bay ma gudang sapor marmemejo bay mari ma masuk ko ya masuk Boru takasan. Buat kamu tusuk tajud. Balas karton.
Alai partikia masongon ni dokon niya bang udakon nakingani. Molo pe. Tung sonari kuliah kami songon na mangguhi gajumu Bapak. Lau pasah tomun non. Tu hula-hula tarajai siring-oring uli maru hamamangda dohot di inang boru hoping ate songon ipe 15 Bapak sa damang mak. Dos marata. Jadi malate mak. Malate dah di Ola Bapak. Gabi. Jadi songon ima nang di hita na matino dohon pinaparna puta. Suhut di son sabutun lekon nabodarihan do amironian. Alanya anak kaniulaon ba kanauli mate. Diaro nami tikyon ba molo songon dia pennon. Naboy terpasahatami songon patuduhan holong nirohanami. Pabuan nasyada sudo diulaw non ba posro aku asim may tugura asim may tusira malis may tugula makorhol pasu-pasu. Talon mo bima di anak kon nami gabi keluarga na berbahagia. Jadi songon ima na boy terpasahatami jala boy do tong ubat orang sao tidak hira songonon. Gabi Bapak, ban betul. Songon dia do hubungan di patpangurat son hira songoni. Allah. Ubat orang sao kamu Oh, perlu Allah. do muna. Jadi opung nami guarna opu banggal lihuta nga tulu anak-anak. Aku masih kangen opu bukulan. Halakom ma perharian masih nomor 2 opu sahat guarna. Halakom masih nomor 3 opu rajamuan. Ima iya, jadi ima persol hoton nami. Gabi. Dangi apalagi di Raja Yasa botomu mengatur honan. Gabi Bapak, gabi. Jadi songon ima saotik hata nami di apara nami dohot anggi boru di sodalas maroham molo pe songon dia haro nami di tikyon atiba besongon nasoto doron narohamuna to ma akana akarohaido na porlo na anggota be dot holong sa ma dito ngatungatta. Jadi molo tuin ang pasatami no song panpahyon nami ba las marohamuna atinang na. Gabi Bapak. Ba ma para musik na danong belon mo adi perharian ni. Nga dos maroha. Allah. Ba ma bedang na marangki ma ba. Ban musik na mo. Nama rahamaranggi. Si toro di dekat itu si toro di rating na. Toro do hahana ribur dok boruna. Ba itu sih. karena dapat kita berkumpul di sini pernikahan peramanku si Lindo dekat permain nami. Jadi sehat-sehat ngo kita Karina isen. Sehat-sehat ngo kita Karina dai roh misen nalako menghadiri pernikahan permain dai aka ke Karinana aka turang nami aka kakak nami eda nami tahlot idikenai iharian nai Karina ikutaen. Syukur alhamdulillah mo kita dokon mendahi Allah Subhanahu wa taala karena berengo bantah kesehatan kepada sadarien nalako mengerayakan pernikahan permain kundai. Jadi syukur mau kudokan kami mendahi ke Karina perkutaen Karina undangan nami seluruh Karina nani seni roh mau kepeken ke menghadiri acara kamien. Jadi syukur alhamdulillah mau kudokon mendahi ke sehat-sehat mau kendai Karina roh misen. Sehat mamo kita nan Karina mulak masing-masing bisa ponta.
Jadi sehat mau kita karina meradu panjang umur asa dapat kita nantah hidike malo Oh, lena acara-acara boru, kita. olo. Berkumpul mau kita matong bagian kita karina simbolon banurea memang nggongo idok konsada ngo kita. Jadi molo adong penongan akai toku marga simbolon sian harian marang na dia molo acara sotung dang idok kon hami. Olo, olo na bor, olo. Alana hami asa boto hamu molodang dokon hamu hami hacit dorohan hami. Alana ngahita songonon. Jadi ama boru ni halakon. Boru ni halak aka itokon. Hami ma bapa nami masyakangan. Olo. Sia mahami tolu mahami boru ngama meninggal tolu dua bawa sada bawa. Sada boru. Berhubung karena ada acara kakakku satu lagi memang dua naik hami tinggal anaknya syakangan isod donian hadir do hami sude isod. Jadi asa ibu tohamu itu adong dope itu muna dua naik jala adong do muse sadanai adong do pertinggalan ni kakak namion berkepadangon. Asa boto hamu nama nangau laun totunggai lupa hamu dah itu. Nga, mawliate mahudakon dengan tutup salam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Memang tutu rodo telepon yang ginami tuhami. Memang aturan budar di duhami sahat dia pala iatat dan inganat tabani apala tikyon. Jadi alani memerek pertikian raja nami. Tarlu mobi madi hamu raja ni hulaulan nami margasi bolon. Icon rodo hami tulang na tulang song sonido satu lain nami saluna. Alana duhami. Ima di ulota acara pernikahan nilai nami dia bala tekyon. Di son tulang nami raja nami suang sonido satu na tulang. Naroha mi sian saribu dolok ima abang ni haang gini ang ginamit Bapak Gabriel. Ay song nadong di patupu ami sotik. Nasongon tadalas ni ranami dia pala ulota sadarion. Molontung na buapion tulang na tulang las maroha muna majalohon dang dua ni rohan amin yan raja nami adong dosong padok ni sidio tua na madok ni luluat tadok na dapat paridahanan tuk donyan molo pamangam madok kalay soni na tuk ni si ni tangan molo tumpe otik sosadia na boy pasatami tu amu raja ni hulaulan nami asa titin natin o paman na hodong neles ni rumah otik sosadia na boy pasatami di ulau tapala ditikyon ang giat ma tujulan nyari sa itu at debatama namang gokya kapasupasuna. So ni ma hatasya kami ima odoran ni si matuani boru todang na sa budolok mau lihat ma raja nami. Arma mi raja nami marhiteon ni unang-unangan asa bay ma raja nami.
nemu dos marhata jadi mulai itu mak inna rohaku terhasa tahanan nama te marpodo musiki dos marhata jadi mulai itu mak amang perbusin kami asa hatan itu tuan nama dok binuata tio binatu panguhatan lu ngasih pulbelon nami di bagas seperti kenon badamang tuh hasahatan upasahan kami mati kau Ilamuna raja di hula-hula nami hula-hula ni dia bangan siringo-ringo hula-hula ni dia bangan siringo-ringo upasahan kami tikau raja nami
Sejalo titi barakup. Roma hamu raja nami. Ngarade hami berkelengo muna markasi pulun.
Oh anak rahasia orang dunia Satoki Leiko Kurang tinggal honang sastra Pinangirohon, tuhi tasud, angkat doa abang, tahu kamu. Ayolah kau dibikin Dari di tanah Makobasi, stop makan berjalan, lau manganumum nama, stop makan berjalan, sesali pelayanan naman no di Ponasuhut, songonima pinasaboto tuita, nasiya pilu perobasan.
Dung berjusure Berjurai mabere Tuhamu tulang Allah Raja nami, perjolo si dohonon nami, daku pakai hami holi mana toy selama do kamu. Alai malu tu koli do raja nami, pa holi lawarong mau lepas ang kamu na huli nami tu arek nami itu.
Molo tu tois na raja nami da ko pakai haila maru de pokamuna. Alani raja nami dohonan nami so katanya tu ina madok. Meme da pola hataon beligani bakko na magabizi bizion. Alai molo tu songani pe de boy terpasa tami. La pasanga pokamuna hula nami hula ni de bang merkaseringo. Asa mata di batama datong na manggohi basu-basuna. Katanya tu ina na madok asa dolo ni sepalo hasong ko panileang-leang. Horas mahamuna hula nami na macalo. Gadda madi hami merkasi bolon na mangalean. Jalak majalak. Marsi jalangan mai marsi jalangan. Nah, kalau nutu Sambil merdela cuci tangan, Iya. merdalan kertas nasi. Bohamang boru aboy padalak kami do si benon name teh. Olo tulak. Sarata ita. Dos maro tulak. Jadi kita pe jong mai ita. Perjulu sarata ita pasat tami ajo hang kita dari hutau. Nabu. Aman ibe. Imadek si mudururur na boy upasat tami tuhamu salu namang boru nami. Jupang masongon nidot na tua-tua. Asa tiur bonang kinala denggam may sipokan. Manang turia pay hamu mangalak kasaluhu namang boru nami. Sa ito si mahita dapota nakadalan ni pangomoan. Tutu. Naboy pasat tami jalak kita ma. Jadi pahot tamu mate amang boru. Tanggo-tanggo naon buah kurang lekat kajon nami. Lanjut berjalan lintahan, Turasai hula-hula. sekaligus madoho ikan. Buah ni deh las doh dek kesi. Sulang nasiana beri. Anggia masongo kata nai. Gabe makorholas ni rohamon dihita. Makorhon mudurudur tudolok tutaruan. Dia sulangi. Asa saha masolu saha tu bortene tigaras. Buah kamu tu so sulangi. Sulang. Dek kesi tion. Saha mahita huna gabe. Saha una horas. Jalak. Tutu. Jalak kita. Pasahatamu dongan Tami ni ma tuamu tulang nami si Jalot. Pagori. Parakup. Pasahatamu betul labung ni pagori ay sulangi. Ida tunjul tabe talak kita ma. Tangyang tasandiri mata pakai. Dos marwat tada. Lalu nak kana udah kami. Belum sa semangat tunjul ta. Tangyang ta batawain. Ele-ele pagidol ni tarobong. Tulangmu akabo medam las maroham na bereda. Jauh boru tasalah. Asa mardalat tangyang. Tiga palapan. Buah kamu jatuh son karotas. Jadi dia mau boru nami. basura. Romo jamu jujur salah amang. Boru. Asal lama Dia baru nasi uton. Usut coba kamu karotas. Iko tak makarotasi. Oh nyom. Jalan makarotasi. Bagi maka karotas. Pada alam media tu son. Kutulang si Hopi. Boru ni barna. Rohamu salah lo membagi ulu ni dekon. Parsolam. Buah kamu tu son parsolam. Boru ni Tuson. barna. Ida ada ngarong dapat tu son. Ay dia. Kutulang si Hopi. Dah ngarong dapat dah tu son. Oh parkibot. Coba sudah. Buah kamu tu son. Ida ni. Usok kamu salah. Buah kamu juga ada naik jahan itu son. Buah kamu juga tu son idahani. Itu dia bawa kalahan idahan. Naga belahu balakang idahan. Songani madi hamu aka hula-hula nami. Jadi, gabe masalah horas tinggi tapi Ay dia. peparnya puta tua situ orang. Hamu hula-hula nami. Songani Nani madi dapat dapat kami aku di hamu son. hula-hula nami. Unang berkawan non, songon isini tangan nami manang lapin di tangan nami nabu bang rupiah muna. Badi haromana yang guru berkamuna, lasma rohamuna tersoni mang guru, son hatan terjepit nabu terdok kami sian jemaah tu hamuna. Sautin nasi dokonoku tu hamu kedua membelai. Sudah nami tu hamuna holan sautin do, sono do le do tamu itu. Nak kening nong hadir do pak gua tu hamuna. Usaha kamu mendapat keluarga, sakinah mawaddah warahmah. Anggiak matu Tuhan kujulan nari. Saya tubuh anak mahamu, anu kujulan non, asa tubuh anak soleh dan baru soleha. Batung pe songoni, son haronami. Adong son labit ni tangan nami non nabu terpatu pahami. Asa son do. Jadi nyoma di hamu hang kita udah pertama. Asa si titi masih Sipitu ama. Nadong di hutau. Anak dong boru dah. Atur hamu mah. Tuhan Masih tadi atusan kita. utama namang goki patu-patuna. Saya Ngesan. Sama usai udah-udah. Bapak nak pasti dodohon. Merajai parangin-angin. Parangin-angin.
di Simal Lubukon. Baru sama Adong hulungku. do tapatu pasaotik. Songon mangurupi Bunganina. Yana koton. Otik Bunganina. susah dia biar nana tapa nana boy terpasaan ni pungatai las marohani akang do. Bunganama. Sei asim may husira tonggi may tugula. Hita do napatupahon, hita do nama jalo. Bolo tung songoni pe hata na pe ede na boy terpasat tami tu abang do akang. Ba mulai ma parjolo. Tu parweng tu anak nami do parumen nami. Anggo hami dang gajang dokunon nami. Alana gajang penon dang boy ingoto muna hamu baduai. Adong dosa na haduan udah nami anak nami dok parumen nami. Olah si dokunon nami siap punguan di peparan. Baru sama nyon. Jabat tu nama masuk-masuk. Boru dohot hela nami. Menempuh hidup baru. Songoni mana boy tarpasat tami tu parumen nami do anak nami. Mulai Nama masuk Sesuai do arisan PSB nang tapuka jala takas do tabo to sisada ula do hita. Nabo dari ruh ni parhabaranggion nunga bardala pedo dengan nalai anggo sadari hatani arisan marhiti anggara dasar do nabui tapatupa songot dia ma kewajiban don hak kita sebagai anggota do pengurus sian PSB. Jadi sian PSB wilayah Parbuluan hata nami manabai otik nai songon hatani parani banakaning sian pengurus ni parna. Kami pesan pengurus di PSB wilayah Parbuluan dohonon nami do selamat ma berbahagia di anak nami do paruman nami sayang ma tujulon nyarion atau pamudin di tiadorna jala tok pangidon nami ikon contohon buna do carani bapa do oma namar punguan Pangkong komi. artinya tong do sisada anak sisada buruh hita di parna be masuk do abe nang kita selalu na tong do sisada punguan san PSBB tong do sosonon nami tuan nami do parolan nami asa tujuan nyarion asa gebesi pardohot kamu di punguani jadi songon anggaran dasar nakaningan otik dang pola si tahun gudang dang si pujion saya sim motu sira tong di motu gula pakai muna asa makoron pasomon di hamuna lumbo bimanang di keluarga baru nang resmi sedarion akak nikah sian malim ni tulang ni hela nami jadi shopping di mata najepet nang tulang ni hela shopping nang anggota ni PSB naro merdomu tutiki do tempat merbabe namai tak dongamuna sa punguan na parjoloma sian pangulan huria inang bawa dongamuna la makobasi hita do tonga-tonga ni huria sang songonima doho di lunggu punguanama doho di punguanina di narak makalason ima di pestani boru ni punguani posrohanami molo pedang buitorop pisur sudiro sia dongamu sa punguan marboha beheno mahamu mungkin dialanya kapertikia do alani si dohonon nami sian hami do ngamuna sa punguan
madongane tangyangmu manangyakon di boru ni pungwani di naong mahro ripe di tikyon dohonon nami masuk nama tua asa mardala pajupa di toruan saya jumpa mana jala hadapok na diluluan tubuh anak tua boru dongan ninasida dongat tamay satu na saur matua malutung songo dia penona boy terbaik kami marhiti ang karadasar dos ni rohat tadoy unang berek kamu siya balgana alay berek kamu ma dilas ni rohanami songolas ni rohamunay di ulaon sadarion Hidup itu
baca. Nikmat kesehatan serta nikmat kesempatan menghadiri acara ni pernikahan abang Namen deket kakak. Semoga menjadi keluarga sakinah, mawadah, warohmah. Semoga boy menjadi keluarga sitirun. Semoga cepat dapat momongan. Jadi kami sen Bang Roh Yarisen Sarapolinai. Lo pe kami mbah sen si tuk unang pelakari ukurmu. Sesuai pada anggaran dasar no N. Jadi merdeka kita aku nengok. Panjang umur, meranak merberu. Imo karap kami naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seorang anak susah, di dunia. Anak kedua satu, cowok tinggi, siap berkawan, berpartisipasi. Darah 78 serta 5 josi, ada harga diri, berpartisipasi. Susah hidup aku, soboy, tapi dengan
Sayang giat matutuhan o tujulan nyarion. Molo tungadong yak kaulaon na uli na dinggan. Di raja ni Boruta si bulunon na marhaha maranggi mahita. Di sialanido di hamu hahanami. Si hobbing di hahani partubu mahamu di alani ulaot tadi sadarion. Di partikianot tutu. Hujalohami sinamot ni Boruta. Molo petung nasongod dia me manang bulun. Na hujalohami sinamot ni Boruta ilas marohani damang. Alanima parpungwata di partikianot di na kujalohami. Sinamot ni Borutai hupasahat tamima. Sinamot naunggurak kujalohami. Alay molotong nasongod dia peraja nami. Nasi tamay, nasi mumay, margalekon, niyon, amang buru nami, amang Boruta si Hobbingon. Molope, idok na tua-tua, dang sudah purun nang sosakok jadi balia. Di na kujalohami. Gurang bulun sinamot ni Boruta ilas marohani damang. Songoni melek nami tuhamu hahanami marga si Hobbing. Pasat day nang saling-saling tutur hita apara nami marga siringo-ringo mardaputok kami akkadongan tubuh muna marga si Hobbing. Mau lihat ya mang, mau lihat. Kuberek kami do las ni rohamuna ima na margelekon pargelengotta marga si bulunon di jalo hamuna tutu sinamok na hippel dang pir rohamu dang puluk rohamuna pasahaton tuhami nang peotik balga sinamok ni nyon ibebere namyon alani merdongan doh ju na saur tong do di pasahat tamu tuhami ngatung lasier rohanami mamereng ulutta di bagasa sedarion. Dohonon nami do totong songon do ni si dua-dua. Songon ringgit si diusara na pinasa muna tuhami marga si Hobbing. Setyo matutu akka panilotta tiar nang pangrita. Pasu-pasuon ni amatta di bata. Matutu. Jadi songoni ma terlubui ma di ho bor. Hami bapam inongmu. Bolo kami madok dang boro siringo-ringo hinang dah.
Boru hobing doho inang di julu nami. Siron nami sotik. Bolo memudai ho inang dan iso podaku ho. Topot jabuni bapam hami marga si hobing inang na. Isi pe budai hami ho. Ala sirohonokku sada. Atik dia ibu dia nyari haduan adong. Nah hurang aka pikiran salah beda pendapat di antara ni ho do berekko ninang unang terperjolo ho mengadua lutu marga siringo-ringo nang da do tu si maduab tu hamero ho nang da ima si do honokku tu ho berek melihat ma di tuhatta nunga dia lapobe nyoburkon asi marohani Tuhan tayang nami ak katulangmu paso-paso nami marhiti Tuhan tadi bata tubuh latay na tubuh sikurung di dulu ni purbatua si tubuh anak maho bere dohot toburu dongat tamatong sahat tu sormatua tuleku dohot tibotokku le dohot to itu dohonokku do sotik kata manang songo dia bele dohot to itu ngaperjolo ho marparumain songo dia ma itu doh tole mangaju parumemmu ajuma anggak ma nyoborkon na tinubuh mitora ajutora pepeng surmatua ma leku doh ibotokku pedogu togu pahopu saha tu namar nini namar nono dalena itora jadi songo nima hata nami pangpotu hamuna boruku bereku, laiku, tu sudah mahamuna keluarga besar peparan ni opung dapat si bulunon. Murang dobe hatai tabai. Setalima aman, raja belum. Setalima inang soribra. Setali di hamuna, oh tangan dong sahutan. Barat tu pesta uju. Anak Nabiyo Dunga uru behani Dohot maraboru Maka potok kamu tulang di bangolio Nalaho pasahato Titin baraku bohong Tarot tujuh lobuna Nalia alolo Hulung namar tapu Hulung disibar lasunan Di jalan mati tibaratu tidak mahat apa sumasu Negari hau Tuhan Baik pencaburan di rere Saya hotno ibu Tuhan Baru di sepeni ala mere Saya hotno ibu rubi Tuhan Baru di sepeni ala mere Setalima aman raja bro Setalima inang soribra Setali di hamu nalia nalo Saya horas sitabe Setalima aman raja bro Setalima inang soribra Setali di hamu nalia nalo Saya horas sitabe Sibar lasunan di jalan mati timaraku tidak mahat apa supasu negari hal Tuhan pencaburan di rere saya hoto ibu rubi Tuhan baru di sepedi ala mere saya hoto ibu rubi Tuhan baru di sepedi ala mere setalima aman Setalima inang soribra Setali di hamu naliat nalo Saya horas sitabe Setalima aman raja bro Setalima inang soribra Setali di hamu naliat nalo Saya horas sitabe Leleng hitam nangolu Saya sahat tupar horas
Horas, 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 Rodo hami hula-hula muna siringo songon na mangalian ulos pasamot tulay kudo tuy botokku. Jadi songo perhitian dole itu uloson. Asa saya digonggom tuhak kamu dilian kejang di umur. Asa saya pepeng batua kamu nalaho mengiring-iring pahopu. Jadi nang pola kejang dohonokku itu dole batuk songonope ulos dabuh pasatami las marohani lekur ibotokku majalo botima. Jadi permusik. Tayo sa musik. Olapong. Songoni may ito, meron dito. Do ilay. Ate, wala mo ito. Dung saat buru namin yung gay para mo. Umur ni buru kon, jepet dope. Alani kanamasan waingon, iusia ni buru namin yun, unggunakan na maki-happy Android on. Alani, wala ko ito do lai. Puday ma para memon asa gabi institution dito nga tungan ni rumah tanggata kelargata. Dang dadohonon namin na hubujijik kami. Ale ati buhado podo na ulek kami di kijolo nami. Dang iyalusi para memon. Bolhora mamudala si matuana. Ati buha gabi ioloy. Marpangidok kita hutuan ilay kudo itokku. Asa gabi institution mo on dito nga tungan ni kelarga si bolon. Do siringo-ringo. Tugihon para memon, utong-utongan ni keluarga ta, asal miboto, namar keluarga isir keluarga. Postur waktu itu do ilahe, araham para memon, gabe ina situto di tong-utongan ni keluarga ta itu dah, ate, songoni mah hata nami tebam mudube, sedah hata mak. Alani para musik, asal pasal time mulu samot. Ulos pasamoto, ulos Keluari. Rasa hataku matuho, sila sapa. Rasa hataku matuho itu pinari. Lagi waktu Tuhan, marhite-hite ulos pasamoto. Anggiak mahi masih pasjala horas jala pengen saur matua hikale. Para bingungagabe helaku, orti gabe paru maimu. Marsia jua kita dia kana hurang, bature hitari kana hurang bengkal. Nama sidik tak persalisia, kaulah hong nasia Tuhan. Darah mahong namar siha holongan, dapat udur hitatu tolo turuhan. Ulos pasamoto, ulos tauli sigat jeng rapuo. Malah teh. Sila sapun pasah Main rumah tuh di horas. Kudoho beremdi, bapakku doho. Sukkujo bapak tai alannya haruban adong tonan opung tanah perjoloi madokon ikut ubiar au kumarga si bolon unang kumarga tabba. Kudoko dihuakan itu kan? Olo na boru imahatam huaw. Hubay dohonyan ihalangulo ito. Alay ito doho hutalaga. Mulai songonay si matuam na maaw kan? Ho na mamabetesu. Ang godang aw ya do betes mo niyan. Aw manudui dahamu doho mabepiring mo. Alay ito doho maburkon. Gabe si rokka nito dim dungam musaripe. Oloh matok ko. Gabe si buak susitang aku. Gade na maawisi. Tanyaku homata de bata. Uduk neme matutu gabe na. Marana marburu maho helakku. Dot burukon. Dongamu sa rumah tua maburukon asa marsangap hamik.
mertua nang hamu. Nang diho baru ku email. Unang ibig ko nang songon harohangmu na ideologi pwedak ko si matua mo danangda asa sangap hami umakmu asa tarida hami boru napugos na sangap mulo dinggam parengem boru ku email boru pangguaraku ijolon ni keluarga si bolon ido hasangapon hatuaon ihami na torasmo ihami na tuatuam tarok tokot daw boru dumulay itinggal hukoha sungod dia donay ala huelek hona itabarui tokinay inang 23 tahun dope umurmu posto dope ho masih panjang waktu asa lamu mata ko asa puas ho menikmati hapos ommu olo omah pos ruhakku inang harorom hutungan ibagason salindo holong ni namar paraman hunaboru na maidaniku hibotokon olo naboru pos rohakku hape iyo totoy hamuna dua aw dang tardoko na ujo ni rohakku ito alay sianias ni rohakku ihatak ko kanang warsal puani si borapagar maihamu gelekku sa unang masahati ho kapartodio ni si boru puas may si boru wakara rokka muna sa rumatuang parumatangga munon maranak marburu dos rohamuna mga lugahon suli imatangyaku songon hatani hahapar tubo namin akin email donga tubo namin si hobingi mula adong at kanahurang itong atongan ni rumatanggam sogot so tung huhami ho mga luwalo naniriri mo doon naniolam mo si bolonon nasungod di perjuangkan di rumah tangga gunang naik tinuduhom mo si pikir hunokku. Tenang dah, oh seru aku bereng oma. Saya kurasa bukan salah didik, boy do agak bercontoh diho. Waktu tulang musib bulu. Bukan memangkan diri. Jadi sotung ibikku may lahami email, sotung may lahami ibikku da buruk kuda, pos rohak pinang. Pos rohakku. Imatanya aku, woy mapangido aku da buruk kuda, berubah sikap, banyak mendengar, sedikit bicara. Ima gabi moton hidup da buruk kuda do dihelak kuda salindo da si matam nama itu da mulai hanon taban ni si matam doli dope oleh na maulatin ba Tuhan di hari nauli bulan naring ganon raudur hita namar hudula boru keluarga nami saluhum mereka singoring usbitu ama roma kalason ulaon parongon saripeon ni buruku do hela nami tayang nami natoropon email loto makela tuwa lala tuwa siguro mo dulu berbatua tuwa nana tuwa boru mahamu dong atta metongi sahat tuna sarma dua pesan nami tuwa muna dua pengantin kehidupan pelai helak buruk-burukku jadilah sebagai ibu di tengah tongani rumah tangga jadilah sebagai ama ngasohot tamu sohot so dia ya po sohot hot dia tuaun disororo sudah bapak tua karena boru ke opung ke keluarga maka lason pardonga sare pemon ima kalas niroha tayang naimon ison neng pasatu nami ulos sela kepanjangan ni uloson unang lupahon olo isi pasingot ima hata nami tua muna dua buru nami dot hela nami botong sonop peon las marohamu salanai hurokon bitan na dumris obun na sumoro bita periris boru pe tung torop di tonga-tonga songoni mahata na me jepet sia simatuan posori be akan ale marhela ti takin takin kurang madokot ayat do simatuan di silindo inna posoro be inna ima sarupa tuatta alani lem tua maharwata harun kerepanate hela doto boru lasoram da boru ate da oh lo apa oleh si bodoh nami tebanda bang dobe Oh
subuh-suki. Burju mahon nama si Matahari. Sarapoto nasi kita di rohani. Batu asogota, hona nari hona, matinggal awira, horona manogu nogua. Hai horoborku, borupangko araki, saya sahabat dana di rohani. Hai horoborku, borupangko araki, saya sahabat dana sitari. Burju mahon nama rumah tanggai. Sarapoto nasi kita irohani. Batu asogota, hona manari hona, matinggal awira, horona manogu nogua. Hai horoborku, borupangko araki, saya sahabat pemerintah. Bangku arki, saya sahabat dan kami horas. Seolah-olah menterhela do ilian, mirip seorang anak. Las maroham, bom menterhelon, tulau ni tua-tua. Tulau ni hula-hulam dot iham persaja bomu. Omma lapatan na manterhela nagabi raja para jahot diri di ulau nak kena tua te. Si pemodenggan kebunu mau kaulau na masih tura makilada las maruham dosa putanganon boru-boru mang sariari pelo maruham. Tokon mo be. Ay namang, musik na namang. Baik Pak, tunggu sebentar. Hula-hula ni botomok kami, Siringo. Idok na dua-dua sititi siapa hulung las rumah. Tipis mana kapal ni ban Siringo. Amat terlibat apa kepapas sosona. Baik musik. Mau lihat deh.
Kalau isi apa itu dokumentasi boy lo, iba dokumentasi masa penguruan, proses tahu-tahu, proses karyan, nggak mengelawati dulu sama usul studio. Jadi mau lihat ma itu hani iba sadar rohamuna nomor kamaranggi, basi dokono nami itu hamu ariran nomor satu dia kata dulu wen. Horas sama nama jalo, horas rasanya udah male, baik nama musik ini. Jadi mau lihat ya mate? Siang dia mak gawe rumah tangga, si tiro kamu rumah tangga na terpasu-pasu, dijulung di bata, lumumi mak di tongo-tongon keluarga, si ringo nak si bulun. Di bawah seperti kenon marhitilah si rohanami, dinang marho ribi hamu, huwag kami do ulusnya gajang, ulus itu rabu, tangang nami tu mata di bata, ang dia mak, so gajang ulus na ubok kamion, gajang urmu, torok pinuparmuna pas-pason na mata di bata. Doon namin sa kata ni tutua. Dolo ni sigurong dolo urbatua. Tua anak mamu tua boru dongan muna metong satu nasar batua. Sa solu sa seperti tiga ras. Nunga sa di bawah seperti keno di jalo hamu. Pasu-pasu marhiti na pasu Tuhani. Saya sa mamu tupang gebian jala sa toras-toras. Di songoni mah ada kami si matuam Bapak Tuhan nih, no persudubul moda. Tutorial Pangalulu Ikolu-kolu Nabot-nabotaria Asal masak Elek tidak sesahat tujuan Anak kopi Ohamora hokihan Aidung sopoi Tiang lidang Di paredang-edangan alai suge bagi lekira menjadi hahurangan anak koki doh moraotihan nang sekali pun albe kanon dan bola masa kadisi alai anak koki menjadi hahurangan siap dengan memaknai Hugo Masari harian tak morari lama sekolah yang lagi naik ke sekolah saat tiba-tiba si tidak tolak koki ahoi hoi beali nanda tudolo tuduhan pangalulu ikolu kolu nabe pagodaria alai sude lagi lekira terjadi hati gara anak koki doa orang asal masa lekira sesatu tujuan anak kopi orang pihak aidung soboi beali untuk kemana lagi dah tidak kalau dipaksa dia alai sudenya lekira terjadi hati galau anak koki orang pihak nang setari pun alde
Romanda Matoko, oi dolang ulilaku, udah na pola susu koi, tang haba-haba ubolus koi, udah na pola susu koi, tang haba-haba. Kamu membentuk sada rumah tangga, las doroh nami di kamu dua, membentuk sada keluarga, didamping ni ikut sahat do mabain roha tu keluarga, termobi si bolot do si ringo-ringo, kok dotong nagabe marhula-hula baru, termobi naking dok pangau naking son ema bapam pahala tua, selalu do memang di dok tua tulang. Molo terbobi poparan ni apong si bolon bulan. Gimana? Hok maroh muna dana dua dah membentuk sadar rumah tangga. Unang berdorong dah pasoran nami sian pangururan. Mulai tema di tuan. Mata ni paparan 20 tahun. Anggia mahanot tujuan nyarion. Saya rumah tangga na bahagia mahamu. Jala panutan nabui siti ruon. Alayodol dohonon nami Tuhan dua. Jangan pernah berdua menjadi kuat. Tapi berdoalah agar kamu kuat menghadapi hidup yang sulit. Ima siodol honon nami Tuhamu hataon sian hata peparan no puta putua situ orang sipitu amala kebetulan au padde. Jadi torbarane au maddo odol huhamu sayang gia mahanot tujulan nyariot jupang sangon nidot na tua-tua asa binua dak kaniarirang sada ni baing gabitolu sotu ngolo hamu marhata sirang salilik kamu mangulu. Asa terasa. Orang tukar sawit ngidei tahe situ orang berju situ orang kate situ orang banyak duit ala situ ala rude ala situ ala le ala situ ala le ala situ ala le hoi no awe situ alare ala situ alare ala situ alare hoiro awe ado saja parete tarbongkal jalan karbarita malo do imarte malo busedo imaka situ alare situ orang berju situ orang kate situ orang banyak duit ala situ alare ala situ alare ala situ alare ala situ alare hoiro awe ala situ situ alare ala situ alare hoi dong awe adia tulok sini bay
Biarkan saja badai menghadap, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Jangan dengarkan cerita burung, jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Biarkan saja badai menghadap, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah untukku seorang. Bernyanyi hanya untukmu. Walaupun badai menghalau, ku akan tetap setia. Yang tadi jatuhku, bernyanyi hanya untukmu. Biarkan saja badai menghadap, perahu cinta takkan terguncang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Saling jika lambang bunga dari turang delara cerah, bunga batu dari turang desara kerang, hatiku kena dari turang-turang. Oh si kacang borong dari turang-turang, oh si kacang borong, oh si kacang borong dari turang-turang, oh si kacang borong. Bisa berbulan hari turang delara ceda, hatiku menari turang desada kerang, hatiku cari hari turang-turang. Oh si kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong, oh si kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong. Dengan hari turang makana kena, kau berjumpa hari turang kain. Bentan-bentan hari turang makana kena, oh lawas tadi nanda gigaku, kagel salahku hari turang kain leparu, ajari aku hari turang-turang. Oh si kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong, oh si kacang korong hari turang-turang, oh si kacang korong. Olap koti. Sabar kita, sabar, dah sabar. Una persia kita. Sabar kita, sabar.
Sabar kita. Ulas sama belang. Delada cera, gula batu dari turang desa dakea, hatiku jadi ari turang-turang, osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro, osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro. Jadi ari turang-turang, osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro, osi kacang koro ari turang-turang, osi kacang koro. Kai dengan bu ari turang maka kerang, kabar cepat ari turang. Dari turang maka rakera olah wastari nandangi aku kai kesalahku ari turang kai lepaku ajari aku ari turang-turang osi kacang koro ari turang-turang osi kacang koro osi kacang koro ari turang-turang osi kacang koro sale. Sabar. Orang gawe orang na pinsan. Sabar. Habang silapat budak kadaka semua bori latu hauma orang ita ditikio ja orang tanu dan doli padang tuana Sabar. Tong. Sabar. Boro-boro Barpuri. Jangan pajol dolol. Boro Barpuri. Una marcha jalan. Ang marot di tejo. Iya amata gora kebe. Orita sidolio ja. Si pataso marisa damolai. Asa baga o nama baik internasional. Si janta budera mora dodi dulu. Joya kaya taso, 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 joya kaya taso.
sibira-hira mandira-ko Iko inang sibira-hira mandiko-rina-ko Ame-ameamu sinaruman kita muci mata orang Ame-ameamu sinaruman kita muci mata orang Iko inang sibira-hira mandira-ko Mari mga putenggo ulang ko biar ulang ko si Tuhan si penengan si ampun-ampun minami si Tuhan si penengan si ampun-ampun minami Iko inang sibira-hira mandira-ko momu Mari mga putenggo ulang ko biar ulang ko mela Tahokit ko tersengat tersundia di kayu bukale ilian batu Tahokit ko tersengat tersendia di kayu rubiah ilian batu Imoten di bulena di juma di rumah Hadirono di bulena di juma di rumah Iko inang sibira-hira mandira-ko Iko inang sibira-hira mandira-ko Ame-ameamu sinarumaru kita muci mata orang Ame-ameamu sinarumaru kita muci mata orang Iko inang sibira-hira mandira-ko Mari mga putenggo ulang ko biar ulang ko mela Salikan
Lancang kuning berlayar mana, lancang kuning berlayar mana. Horas. Bagus. Maninggalon masa kecil ta, natalalui mulai dadanak. Dang tangis benang. Ale, sadari on dari kono mumai, dari kono mumahami. Oh, halo. Mamukan ay Senyum mo ko pariban. kehidupanmu na baru rapa abakon. Semoga matutu gabe rumah tangga, siti rumahamu dijuloni keluarga, terlumu dijuloni tuani. Keluarga na diberkati, keluarga na terberkati. Kaimel, nare udah tuh. Bulan 12 mabai pesta. Asubui mula kau do sirini. Asubui cuti sirini nih kau tuh. Allah nimu. Ali upak sado mula kaimel tumpe marutang utang aja pangarat aku. Asubui widaw di hari bagimu. Wala sasari do tahi kakakku naruh aku. Upak sama mulang asubui dah. Semoga maka email gabe ibu na berdenggam mau. Gabe ibu siti rumah mau anon di tongah-tongani rumah tanggam ne baron. Sa masalam sesir ini dang boy mana mulang dang adong cutina. Iya. Soalnya macam atas ya. Hita pe namar hanggi ngasaba pasaw mahita. Saya lo do maracik ni roha. Pelagi mau tu lekon. Mersejajua kamu to. Muladong muna masalah muna songsekan ni dokon nei tang bui to mamu mangaluel. Muladong salakku to itu. Maaf po may siya bagasuram dah. Mulia ko ibotokku Borhat nama ho Siatong atong anami Mangihutron laikon Ngelian aking ni paulak dong si. Jit manang sonang ibotokku Marsari peon mi ikon benget dohok ingot hatani Tuhani tungna so jari sirang so sinirang ni hamatean molo dengkan parangemu iroha sama poni na tua mi dari dama naworu di raja ho mewari di bodoku iba soari magolu bani tori rohami ajar di damai dohot dai nangi irmatot kimi digonggong Tuhani bersani peoti sabar doh laiku na urtu nangan cuacuon ibotoko Manjaro Pariludo
manusia kangani damang dainai Jala sadaronoku tuhoi botoku Bain matuari ditongani rumah tanggani Jumaho Una bonusi matuari Hatop hamu ito ililitan dormu Maranang nang marboru Ditupahi Tuhani hamu na dua Satu sahur madua Nasoro tulang manawir, tulangi, idea do. Iya. Jalan kamu. Jalan kau Molodingga paragemu Idoha sanga pondi na dua-dua mi Fatari dama na boru di raja ho Eo mai di botoku di batas solongi Mangolu walito di rohami Ajar di damangi Johot dainangi Firmato diri di gonggong Tuhani berseri Iko sahabat Tuhan laiku nabursu Mangacuan-cuan Ibotokol Nawan calon Nariludon Berusia kangani Damang dainai Sadadohonku Tuhoi mataku Wan matuhani Ditongani rumah tanggami Jumaho tunaparusi matulabi Alam Hatop hamu ito dililitan donu Marana nang marburu Ditupahi Tuhani hamu na dua Satu sahur madua Ditupahi Tuhani hamu na dua Satu sahur madua Oke. Dang nani bain, sonarikan, anggi, dang si manuk-manuk, si botara dorak. Baru si pengidon ni kakak tuh, botoh sungguh dia kedan ni kakak. Ale kakak berjuang, asal mahu banda dengan. Jepas dorak yo. Apalagi yang namanya boru si pituama. Unang do palai dokon hata hamat tane sakala pejadi kan. Jadi nak dok disi iko berjuho, tu keluarga ni halak si bolon do bapatta. Au do boru buah baju ni bapakku hope hodo boru buah baju ni udah do inang udah na burju do udahku simel daw dang terberengau molo holso-holsoan aje isi yanggi gudang petantangan pastiri bolo jol mana mangul pelajaran mabani kujulan nyara do berengon ni jolma lalui parrohahon ida sedok kono kudang gira martangi ako mangulasi ulammu dia masih dok kono kutuho anggi kuna berju dah tang
pola kono kuburan hata. Dan terdok. Yang nama Nuboko begitu baik, Amang pun begitu baik. Contoh, paling yang kedua, berdirilah kau di kakimu sendiri. Siap. Jangan memikirkan orang, jangan membebankan orang. Camkan itu baik-baik. Siap. Oke? Jadi songo ni mari permusik nami. Paula majohat ay tison, nagset semula, asay pangidot. Bola susur doi, nangaba-haba hubos doi. Udara bola susur doi, nangaba-haba hubos doi. Ya. Urako, bulu di atas siara. Asik-asik. Urako, bulu biru pasiara. Air tanah sinari doi. Rupa pesa toki doi, air tanah sinari doi, rupa pesa toki doi. Rodia, air baru kudo audu, Magasaki, tahu bawa arodu, Rodia, Anusia, Rodia, Anusia. Asik-asik. Satoki doi, air tanah sinari doi, rupa be satoki doi. Asik-asik. Magasaki, tahu bawa arodu, Rodia, Alusia, Rodia, Alusia. Oh cepat lah, Goyang itik, goyang itik. Asom siara hui depan, hui depan. Ate dan tutur ati kabe barhasona. Ate dan tutur ati kabe barhasona. Utai bagasomanya asal tulisan. Bali ser masaleta, Bali ser masaleta, Bali ser masaleta, Bali ser masaleta, Dihu turdakade, kakade, debenge. Ulat di tangga, doa anak di naso karhebe. Sidak kali depan, pada serbama di sarbesa. Si boru di tulang, pagar sa mama di ate-ate. Bali ser masaleta, Bali ser masaleta, Bali ser masaleta, Bali ser masaleta,
Potong dilulasi diketahui mainan hati Dongan napagosi diketahui Dongan kudare Sidak kehidupan pada sermama Bisar besar Si boru dengan sermama Dia teate Bali seri-seri masalahnya Bali seri-seri masalahnya Bali seri-seri masalahnya Bali seri-seri masalahnya Utur kakade Gula tangga doa di masuk marhebe Sidak kehidupan pada sermama Bisar besar Si boru itulah pangarusan koma di ate-ate Bali seri-seri masalahkan Bali seri-seri masalahkan Bali seri-seri masalahkan Bali seri-seri masalahkan Bodoh hau tubuh di dolakan Kakas baik ida siang nada awan Olah mamere halaka malo Artari doro haku dopato Di bodoh hau tubuh di dolakan Kakas baik ida siang nada awan Olah mamere halaka malo Artari doro haku dopato Usukuri Romali tahu Oh di nadao Magosi doli tinggal maaf Usukuri Romani tahu Di nahala Oh di nadao Magosi doli tinggal maaf Jong si doli bergitar namanya Tertarik toro aku dopako Dang behu etong lagi arga Hai ho masih pagoda rohaki Jong si doli bergitar namanya Tertarik toro aku dopako Dang behu etong lagi arga Hai ho masih pagoda rohaki Oh buki hukari di kota Asa haru di idaho autama Roku besato ngati yama Si japang-japang mekel matata Oh buki hukari di kota Asa haru di idaho autama Roku besato ngati yama Si japang-japang mekel matata Jaga bema tadi dibina Bina heni si doli panggoda Jaga bema tadi dibina Sudah solo auda Horas Ayo Sama Jalo siya ng panumi Pagkasama ng siya Tahu kabar? Ya, kabar tinggi-tinggi. Car.
Mundur boy. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Kembali ke tempat. Foto foto masih ada di jalanan sana masih hola masih hola melulu foto masih hola foto masih hola melulu Singgahi baca, musik sangat berbahamu baca. Bisa mahu singgahi baca, musik sangat horas. Tuboru do hotela. Asai bege da boru da do ela da. Honga se jabunami ho. Nyom mahami sa sudina. Jadi si dohonoko tuh ho, nama rumah tangga on, unggodang do jut niroha unang las niroha. Unggodang do rintangan unang las niroha. Alai di bagasan rintangani, molo tabu ani di bagasan habeng eton niroha, boy do gabe silas niroha. Si pengido aku, molo di hutau do hamu tinggal, setlas rohaku, tababoruku di huton. Mula dong ulau ku gabe taba dong aku makarejo si karejo ki gabe moro be bakku denang da mulai hutau do hamu alai molo mangarat do hamu na ingot hamu hami kapapamu na naison jadi tu songoni pe oti do si do honoku do helakku do boruku ba sehat ma burcuho merkeluarga dainang akaburu ringon col mana burju doon malo hamu mabuat rohani on anggo buat kaburu sibitu amon adang nama tak burju ni alakon jadi tu songoni pe hata saotik i marimangi di hataki di hataku tuh ho unggudang do jut ni roha nang las ni roha alai di jut ni rohai molo di baikoi di bagasan hasababa ni roham boy gabe dengan rumah tangga muna tu ari mersogot taringo tu ulus songo dia pe baga ni ulus boy do tu horomu alai inang saledang na hutuhoron boy mo pakyomu tu adat na adong di bagasan huton bay masaledang mon la tu para data denang da songoni mahata sian hami doho bapa aison molat rodo hami salut hahang gini bapam do hahang gini sematuam marlas ni roha nau majalo pernikahanku sialanima dison di bokami do ulos rabu boru hasian doto hela na burju urang di berkoni lenyon molo ulos na beto orang modo alai molo pasu-pasu satuata marhide de tamyang di salut hula-hula mondang tarturhoi idorok nama tua nama dok pasu-pasu na godang imaroha na sorang matorani baruku sorang matorani helaku madalo pasu-pasu satuata marhide de tamyang di salut hameka hula-hulam donai matong sorhatakan nama tuai tua latan si korung matong di dolok ni purbatua tua narak mau baru asian tua baru pasu-pasunya mata bata dongamu matong saur sari matua matutu ada ras matong ada ris garong si pora-pora horas-horas mamda dua dan rogis pas-pasunya mata bata saur mamu mamora pati matong bulung singara lomba mai bulung opopu asima mata bata saur mamu saur matua debata mana matutu ko arong nama betul lah kasih foto oro sudes di warna sonon karena bongkal iya betul lah pasutu di si dia mana tabo kita terendami ho mengatur pramusit nami baik namang iya
Bibi sabatola Datolu rating sakapola Sanga ise nabardola Naik ke dobar hasohota Dan bukan masih biru Sena bagas kelupuk Mata peso datar siro Bolo diingon baru gila Jabatan di Siti Joli Uarahi uaramai Jadi tanah sandori Kalau pilikin lahais Di Bogor Mardipa Torunai dan Ciboga Nang somarsi pakuliang Asal mamarsi padonoga Ayarore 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 Bukan masih biru Pada bagas dolu ukuran Mata peso mata siro Molo diingon baru kira Jabatan di Siti Joli Uarahi uaramai Jadi tanah sandori Molo bidikin lah habis Di foto Mardipa Torunai tanah Sibolga Nang somarsi pakulian Asal mamarsi padonoga Ayarore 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 Rosi batu aku Batu lodori Dibawa dori kejai nasari Ekel sisi macanda Ina tidak darati Bila deke Imawan tidak jari Hai dinaro si batu aku Si batu aku Kau batu Barunahi Hai diroha Dibawakan Deke cari rasai Laki madu lo berani Dibawa dari kejai masai Mereka suci macamnya Ina tidak lagi Bila deke dibawa dilatai Hai dinaro si batu laki Si batu laki si batu laki Kau batu lo Barunahi Hai di boha Di boha Deke cari masai
tuho di sini udara doho. Idea para nami seperti yang jauh-jauh di hula-hula nakingan mata surat ini. Bonaniari raja isgalinding. Parbonan si bola seribang. Bona tulang taba. Tulang si bola seribang. Hula-hula taba. Tulang darah libong. Apa tak kesusun? Udah memanakoy keluarga. Manakor lapat anak. Buat maparjolo rohani edam. Buat rohani hahadolim. Balu buat marohani si matuam. Gabe jadi manosongan edenis to marangin amadok. Daring dosude holong iuho. Atuan di dobah. Buru paromeki. Si potoro hadi. Ima dok kono itu dah. Ulahon ni bagasar roham. Aso gabe rumah tangga si tiruoko di julon nyari. Si dok kono name tu hamunan na dua. Pitu 2 hari. 12 bulan. Horas mahamuna bentuk keluarga tu julon nyari. Totong madiramoti Tuhan. Hau gala-gala pajakitan si Sakeus. Hudi hamu mangalaka setong madiramoti amata Tuhan Yesus. Ate, Melda ay pasaut de bata las niroha dihita tadlubo bidiho ipatuduho rokkamo ala si dohonok kutuho ate si bulun parwao katakon pada bujarum tu napopot dang dinamata ledak pot roha itu tujuan ni hatakon on dang na sadahyak kamu sadaha porsiaun on harus manak doi jaga udah godang nungain perkawinan dihita halak batak sahira babiari baba mereng ibai songono nulaw marlas ni roha mardala na kaupasa manotor marlas ni roha tokinay duarinay sa minggunay marsijanggulan na hudo isi ate amang tua si bulon ikut dinggak kamu marsia jua-jua dok berekoda marsia jua-juan idia do babat oma idia do ate bapak ada Bagajang maroham paingot-ingoton paru may moda molodo paru may moda kasih roham alasya tulak kami na emang naparbonan na badok kataw nate dah ajar-ajari madenggan buat kamu nunga di dapotok ko buat kamu ajari hamu imana asai huton ruhu ni hapor siaw ni ate dah jadi anggosya kami imadohonon nami Toma ito dah. Tolu hami nunga naborum duduk ko dah. Sa halion. Taba tu sibol. Tolu hami naborum. Tolu ni hami sursar. Asa sursar udah ko partuturo do sursar. Au boru si jaba helak. Romuse nyo sinamon. Si turnip helana. Romuse anggi ko silisnaon. Si bolon. So dia mapartuturon nami. Kusuk ko jamu sude. Abu hamu se songo dia mai. Jadi na songo nina tua-tua ma nando nate ruduk nado gabe na ina. Masih kok tutur nabe mai tamole do kokope tua na baru tidak jadi masalah. Ido kokope tua winang mauliate. Ale yang ko simel dan nang sudi halakon opungin nado tua. Jok di do kon opung. O makmu pe duga mu nado nang hormat tahu. Jadi tung songo ni pe hata sia kami. Siang giat maboruku hasian Melda. Rumah tangga na berbahagia wangi dah ingot ma hatanyo mak mida jadi siti ruam mahu jadi sada ina maho di keluarga ni sibol unang gibi may lahami di bek kodang gida unang may lahami hato pamuna dililita dormuna atemel songoni manang hata senat tulang otik mang nagajang mau lihat kadongan mau lihat di bagas atikyon bere Melda dohoto salindu marlas ni roha hita sude si bolon keluarga besar si bolon dohotak ka hula-hula saluhna song-song ni dohot si ringo-ringo dohot hula-hula saluhna
dohot donga sahuta sotong ma bere persatokinan las nerohatai anggi mahanok kujuluanon jupang dihamuso dan neroha sitapak nama tutajomna sadama tahimu tujuluanon di bagasan pardonga saripiammo au magabe rumah tangga sitiruok tamu rumah tangga na daulat tamu nabuy mahamu masih pauloloan saling melengkapi napatan na unang itik kinamardongan iho bere itik kina masa proses penjejakan ini buy masih paululuan sadaro hamu mangalo natorasmu ekon sadadu hami ikut kami do merokap masa do holok tu si bapa masa do holong rohak tu si oma i masa penjejakan proses songonai mahamu diuji bulan pertama kedua tahun pertama kedua isum ma diuji songon dia do holongmu nong di basada di batahamu nakaneng dua agama dohot tutur song nedokon ni omak dua nakaneng ani gabi maben adong persuharna posrohan nami song nedokon ni nama tua madokonot di hobere anok kujuluanon tubuh masih si korung di dolok ni purbatua tubuh anak mau bere doto bere hasiat jala tubuh buru dengan mu namai sarmatua
mau lihat deh. Baru, siak kami hula-hula muna marga siringo-ringo. Rap dohot razania hula-hula nami saluhna. Partikianono pasat tami ma tuhamu amang buru nami sibulun. Di raja ni hula-hula nami, parjolo tulang nami rajai si hoping. Namangiu mamuse bona tulang si angkat, bona niari marga padang, parbonan manik si hotang. Hula-hula ni namarha marangi, ujung si ada si haloho, si haloho, manik si hotang, ujung angkat saraan, berutu, marpaung, si hotang, ujung, sinaga, Jawa, saat pangolian ni Nauposo, Pasaribu, Jawa, Samosir, Hatugian, Sagala, Songonima, Pajowon ni Hamuna, hula-hula nami saluna. Ya, terima kasih. Terima kasih. Olo. Jadi uban hubat tedah hopion. Alau masya kangas ya kamu pura apa? Ido sa hubat tedah ono. Olo tulang. Ador hadukka mah tanggo petugu horpo las I petugu lobu nang sormatua mahamuna dua bayiring-iring anak nang pahopu saat tunamar nini saat tunamar no matu tulang suang soni nang diho rasa lilingon nate pahopu kan ape perjulu do hosianao tormar hasohotan tangyak komara sa tormar hasohotan tulang ngopung moda nang pesimak gudep puna makatahono kalau pungusiburian doda songon hatani na batua madahonokku takki jala walang galinggang jala garegi saya tubuh madia mana pertahi jala ulu balang do boru parmas nabisuk jala parema jala parta berpuris yang hata pas-pasuan seno pengmuna siburiat tuhamu si bolut tua juara bulan pinati ko mahujur di topi ni tapiat di hutan ni siburian ima si hononga paranginan saya itu dia piau mangalaka papara si bolut tua juara bulan saya totong madabok persaulian Huhut di pasu Tuhan. Songoni mau itu izulun nami, songoni mau izulun semacam itu kuda, mau lihat ma. Mau lihat tulak. Upasat tayo ma jauh seperti kianon, bolos kita nomor samar manangki istirahat sama tete. Gabi, hutulang nami ma. Ate, idia opung ni si Bonar, doko pa. Sadahata Gabi. Ang dia tangi amata nomor 2 di bata. Atau dilitiar dorna burunami dohot beri namion. Baik majolo si tertohon nami, pasahat tanyang nami tu beri namion dohot tu burunamion. Baik mama. Harap sangkus dong, lepek lihutan gitong kita bong, nangalipe ari ini si ayang go alami. Harap sangkus dong, nangalipe ari ini si ayang go alami. Harap sangkus dong, ay boru hopi dong, dapat ture hori basai tabong, tuang urjala tu khusus tang rupa nape atu nabong. Tuang nurjala tu khusus nang rupa nape atu nabung. Oh gali oh naponsong na jadi dapat hutagi. Lau pada mengetusi barang-barang alo masih hong-hong berburu hobi gitu si mahong. Lau pada dulu di paruh bisa busko. Lau pada dulu di paruh bisa busko.
lalu adama dulu di paro buso lalu adama dulu di paro buso oh ale boru hobi pai mamacito liro si borong si mamacito liro masih hola saya mulak di sini cuti hapus soota berbaris media tulang berbaris sana meter ekonomi dengan hubungan aku tuwi ku pikiri doi masih hola saya mulak di sini Molo matua hape dagingo sal usudena haposo oni buku taguru saura sude duka matua hape pita masuk kunota marang bohadi rohaka anggo tinggi du pikiri doi bahoku kasih aku jadi masih hola saya mulak di sini oh matua hape dagingo salbu sudena haposo oni tuku takuru saura sude dunga matua hape kita masuk kunota marang bohadi rohata aku tuwi tu selalu padoi masih hola kayak bulan pusi balon bide ulah sariono lalu sabalu tayo takota koari odo berganda eta musipiro tege motor siluar luari siang kamera berangkat mati ulah singgah di tengah bulan masuk di maravilla ugu ipasana mabege lagu-lagu atau kalu tira naruh siap pazina
Balon-balon bire ulah sariono barusa balon nai merata kota kuari ado pedong anda kita maku si piro tenge pomodor nasi buali Balon-balon bide ulah sariono barusa balon nai merata kota kuari ado pedong anda kita maku si piro tenge pomodor nasi buali supir nabi motor malam berdongat-dongat hingga sudah dijaga selama perjalanan juga kita masih baru regat narosia si piro malam bukanya bunga balon-balon bide ulah sariono balusa balon nang papa hari ado pedong anda kita mati si piro tenge motor nasi buali
ada dia di rohani, dia cita-cita dia, duka ada di banget rohani, pagi doaku ikut saut dia, karena putus hati tos. Jaga berang siapa, hai sahai berbau, gale huriku holambi buang kau, putus bahara pergi, kalau aku dah baik, tidak hidahi, baru dihalaki. Dumpar tapi bogasi, oh mau tu joloki, apa ni lui lubi, apa ni dah tai, heha, apa heno itora, bersih, yang bersih dan merah, saya hebat dan Tuhan. Saya sono di mata teh, saya gabe matare. Cek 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 Pergina matur pedem mataku menengok kosak biduran. Pergina matur pedem mataku menengok kosak biduran. Ya nengok dia dalam mata. Dan sudah si badan di tangan, dan sudah si badan di tangan, dan sudah ni don diuhum molo si badan di tangan dan susah dia. Alani meraja nami, pos dorohan nami, una kita mersitihan raja nami, dia kepabayanan nami perkelengom munaon na susah dia. Alani meraja nami, di pos dorohan nami di bagasan ulau atau di bagasan tekkeon, asa kau mau paso-paso na pinasa muna, tuanak nami dohot paromen nami on. Alani ma, amang permusik nami, takas tanggot damang. Molon hata di tua-tua orang nama dok silakan ni pining tu silakan di joring perhela na pina jing do hulu-hulu nami berkasih hobingon perboru namo igoi nang sahat kami mano pada sida baik goda sopa hot by damang masuk tu zon iya ida sudah kita sudah tak sopa Razai.
Dokkom mahata nauli hata naringgan tu nabi nubus itu diton. Mau dati ma di pengata namar las ni roha. Apu amu akan naringgan do akan nauli hanok kuzulan nyari. Asa do hono naima songani do ni situ tuei. Asa ay merjulat-julat na di bak tabu. Sudi akka pasu-pasu ni akka hula-hula muna. Nang dotami akka hula-hula mu markas shopping apa mu ma martongan ni jauh. Si monang-monang ma monang benabay tabay dongan. Tuluhan tidak. Pada kamu dah. Tuluhan lima kalian. Tuluhan diatur. Horas. Alarong dobe. Na tinggal rasautin nayo tulang. Ima di tadi ngotak kapal.